Ükskõik, mis rahvusest, kumbast soost, mis kultuuri tausta või haridustasemega me oleme, pole tähtis, millises hinnaklassis me elame. See, mida me inimestena elult kõige rohkem tegelikult tahame, on täpselt üks ja see sama. Ja see on aegade algusest olnud täpselt üks ja see sama. Ja saab alati olema. See on midagi nii üheselt kindlat ja muutumatut, midagi nii fundamentaalset, et seda fenomeni võib nimetada õigustatult elupõhiseaduseks. Eranditult kõik me oleme sellele allutatud ja väljapääsu võimalus sellest sunnist on halastamatult ühene. Me peame selle saama. Saama selle, mida me tegelikult tahame. Sest alles siis lõpeb surve, sund ja võidujooks eluga. Sest see sund on tõeline oravõrratas. Ja isegi finantsvabadus ei päästa kedagi sellest rattast. Päästab ainult tõde, täpne teadmine. Tõde teeb su vabaks. See on vast üks kõige targemaid ja tõesemaid lauseid, mis kunagi on öeldud. Vaatame siis jälle tõeselt otsa sellele kõige sügavamale saladusele inimese elus. Tippseisund, milleni inimene võib jõuda, on piiramatu vabadus. Järjest avarduv armastus. Joovastuv ekstaas, totaalne täitumus, kõiki unistusi ületvõntsus, bliss. Eluirooniana on see seisund meis juba olemas. Pole üldse kusagil eemal. Ja veel paradoksaalsemalt on see meie endi olemus. Kummategi kogeme me oma eludes kõike muud. Miks siis ameti? Tänases podcasti osas ma jagan ühte kõige liigutavamat lugu, kõige sügavamat ja puudutavamat armastuslugu, mis minuni kunagi on jõudnud ja mis sõna otseses mõttes on kogu mu saatus ümber pööranud. See on lugu, mille juurde ma ikka ja jälle tagasi pöördunud olen. Ja alati olen sealt saanud enda jaoks mingi järgmise astme tarkuse. Mingi teadmise sõnade tagant, nagu sellise kaliibri ega meeste tekstidele omanen. Need on lõputu aretallikad. See lugu on täis dekodeerijaid, lahti lukustajaid, praktilisi võtmeid selle juurde, mida me kõik üle kõige maailmas januneme. See on lugu ilusa, targa ja tugeva mehe teest New Yorkis 70 aastat tagasi umbes, ja ta algab triviaalse kolmnurgana, armastus kolmnurgana. Selle loo lõpp, aga on kõike muud kui ettearvatav. Kõike muud kui tavaline. Täiesti ootamatu. Ja see lugu on kuulemist väärt. Nii siis lugu algab klassikana, isikliku tragöödiana, milles noor armunud mees jääb ilma oma eluarmastusest, kelle ta endale naiseks on palunud. Naine lihtsalt valib kellegi teise. See ootamatu saatuse löök aga lööb sellise haava, mis jääbki veritsema. Kuna mees on tark, ilus, edukas, meeldib naistele, siis ta kasutab seda, mida ikka ja jälle sellisel puhul tehakse. Ta proovib oma eluga edasi minna. Teenib veel rohkem raha, saab rikkaks, vallutab ühe kaunitari teise järel, käib ühel reisil teise järel. Samas tunneb, et tema sees on järjest piinavam tühjus, mida ükski naine, reis ega raha leevendada ei suuda. Ükskõik, mida ta ka ei prooviks. Piinav üksindus ja nimetu emotsionaalne valu järjest süvenevad. Ja siis hakkab alla andma ka keha. Keha hakkab järjest selgemalt märku andma, et midagi on väga, väga sügavalt valesti. Tekivad kroonilised peavalud, migreen, neerukivid, maohaavad. Pimesoole põletik. Asi päädub massiivse südametakiga, mis on nii laastav, et arst saadab noore mehe koju surema. Selle mehe nimi on Lester Levinson ja ta on sellel hetkel 43-aastane. Lester jõuab koju oma New Yorki katuse korterisse, mis tundub talle kui hauakamber. Siit edasi läheb tema sõnadega. See on hauakamber. Mõtles ta ja ma olen surnud mees. Ma arvan, et ma pean selle mõttega lihtsalt harjuma.
Ta õed, kes teda väga armastasid, soovisid teda aidata ja pakkusid ennast Lesterile vaheldumisi seltsiks, et temast hoolitseda, aga ta saatis nad minema. Ta tahtis lihtsalt oma ette olla, nagu haavatud loom oma urus. Ta läks voodisse ja magas 3 päeva järjest. 4. päeval miski aga muutus. Peale lõunasööki istus ta oma tugitoolis ja vaatas aknast välja Central Parki suunas. Lumi oli maas, puud sädelesid ja park tundus just kui muinasjutu maa. Ta mõtles enda, misi kui ilus see on, taivates samal ajal, et ta ei nautinud seda üldse. Ta ei suutnud reageerida isegi mitte ümbritseva ilule. Ta oli tõeline invaliid igas mõttes. Ilma igasuguse lootuseta kunagi paremaks saada. Parimal juhul oli talle jäänud 2 aastat selles kvartalis istuda ja oma põdurat keha põetada, mis ei taibanud niisama lihtsalt alla anda ja selle kõigega ühele poole saada. See mõte tegi ta nii vihaseks, et ta tõusis suure energiasööstuga oma tugitoolis püsti, läks otse joonevas vannituppa, arstikopi juurde, vaatas oma tabletti varud üle. Ta leidis morfiini, mis arst oli talle 1 aasta eest neerukivide vastu kirjutanud. Pudelas oli kahtlemata piisavalt. Selleks, et sellelt planeedilt igaveseks ennast ära lennutada, kui ta selle tee peaks valima. Ja see tundus kindlasti parem väljavaade kui oodata järgmist attakki. Okei, nüüd on mul vähemalt valik. 1. korda peale haigestumist tundis ta, et tal on mingisugunegi kontroll selle üle, mis temaga juhtunud oli. Siis ta otsustas, et ta võib need ju alati võtta, juhul kui asjad liiga halvaks lähevad. Läks tagasi oma tugitooli ja hakkas kogu situatsiooni uuesti üle vaatama, endaga valjul häälel rääkides. Sa ikka veel hingad, Lester, mida iganes. Need arstid ka prognoosi osas ütlevad, sa ikka veel hingad. Ja see on see, mis antud hetkel loeb. Võibolla siiski on veel mingi lootus. Okei, kust ma alustan? Ootamatult kutsus see küsimus esile uppumise, lämbumise, väljapääsmatuse tunde. Ja ta mõtles, et võibolla ta siiski peaks minema ja võtma need tabletid ära. Siis oleks tema viletsusel vähemalt lõpp ja ta võiks jätta võitlemise. Ja mille eest ta oli üldse võidelnud kogu oma elu? Kõigest väikese õnne eest, see oli kõik. Ja ta ei olnud seda leidnud, vähemalt mitte sellisel kujul ja viisil, mis kestma jääks. Kõik oli hetkeline. Selline oli elu. Hetkeline, ebapüsiv, alati muutuv. Nii kui jõuad hetkeks mõelda, et oled miskit saavutanud, otse naela pea pihta saanud ja võiksid lõpuks lõõgastuda, siis juhtub mingi järgmine asi ja seal sa jälle oled. Täpselt tagasi seal. Tundena, kus sa alustasid, klammerdudes, haarates, alati millegi külge, mida sa ei suuda kinni hoida. Isegi siis, kui sa selle saad. Mis on üleüldse sellise elumõte? Mida ta üldse teeb siin planeedil? Asjaolul, et ta oli siia sündinud, ei paistnud mingit tähendust olevat. Liikudes mõttes läbi kõigest, mis ta oli oma elus teinud, ei jõudnud ta tegelikult kunagi sinna, mis tõeliselt oluline oli. Ja ta lõpetas ikka mitte millegagi. Täielikult mitte millegagi. Välja arvatud, et see surev keha, millest lõpuks saab tuhk, on nüüd haige. Ja kiiresti suremisele määratud. Kõik tema omandid, saavutused tundusid täiesti tähtsusetutena ja tühistena. Kogu elu tundus täiesti mõttetuna. Aga kui ta uuesti mõtles tablettide võtmise peale, mõistis ta, et ta ei saa veel all anda. Seal tema mõistuse taga oli miskit sütitavat, mingi hoomamatu aimdus, et kuskil võib siiski olla vastus, kui ta ei teaks, kuhu vaadata. Ainus, mis mul alles on aeg, mõistis ta. Ja isegi arvestades, et tema keha oli pool surnud, oli tal endiselt tema arukus. Tal oli endiselt alles võime mõelda. Kas peaksin proovima, mõtiskles ta valjusti. Hetkeks ta kõhkles, siis aga otsustas õlakehitusega, põrgusse, mul ei ole midagi kaotada. Kui see ei tööta, siis saan ma alati valida tabletid. Ja ta teadis, et ta teeks seda, päriselt teeks kui vaja.
tal puudus selles osas igasugune kahtlus. Olles selle teemaga ühel pool, ei pidanud ta selle võimaluse peale enam mõtlema. Ta mõistus tundus üle pika aja selgem ning esimest korda alates haigestumisest tundis ta tõsist näljatunnet. Ta läks kööki, valmistas endale ühe korraliku toidu. Olles endiselt väga nõrk, võttis ta kõike rahulikult ja ei proovinudki kiirustada. Samal ajal, kui ta sõi, oli tema mõistus hõivatud uute mõtete, küsimuste ja ideede uurimisega. Kust otsida oma vastust? Uus projekt oli põnev ja ta tundis ennast jälle elusana. Tundes ennast peale söömist värskemana ja tugevamana, läks Lester tagasi akna ja ääres olevasse tugitooli. Kust alustada? Mõtiskles ta. Millised on tõeliselt olulised küsimused? Mis on elu? Mis on selle kõige point? Kas on olemas põhjus minu olemasoluks selles maailmas ja kui nii, mis siis on see põhjus? Mis on elu? Mis on see, mida ma tegelikult otsin ja olen alati otsinud? Ilmselgelt lihtsalt natuke õnne, see on kõik, vastas endamisi. Okei, siis mis on õnn? Kuidas seda saada? Kust seda leida? Mis on elu? Mis on maailma mõte ja milline on minu suhe sellesse? Kuidas ma ometi targaks ja edukaks peetud mehena sellises olukordal jõudnud olen? Kas on olemas mingi viis, kuidas sellest valust välja saada? Aga mõte, et ta võiks vähemalt saada vastuseid, oli oluline, sest siis ta vähemalt teaks oma elu mõtet. Ta võiks sellele mingigi tähenduse leida ja see juba oleks midagi. Kõigepealt vaatas ta sõnaraamatust järgi sõnade õnnelikkus ja elu definitsioonid. Need ei olnud talle mitte midagi uut, mida ta ju varem juba ei teadnud. Järgmisena läks ta oma raamaturiiuli juurde, mida ta oli aastaid raamatutega täitnud. Seal oli Freud. Kas ta võiks sealt miskit kasulikku leida? Ei, ta oli proovinud analüüs aastaid ja see ei olnud teda aidanud. Samuti oli ta lugenud läbi kõik Freudi poolt kirjutatud inglise keelde tõlgitud raamatud ning ei olnud ikka leidnud vastuseid. Ei, sealt vastust ei leia. Ta jätkas teistega. Watsoni behaviorism, Jung Adler, mitte miski ka nendelt. Siis olid seal kõik need filosofid. Ta hakkas riiulist raamatud alla võtma ja neid ühte kuhja laduma. Ta oli neid kõiki rohkem kui korra kaanest kaaneli läbi lugenud, kuid võib-olla oli tal miskit kahe silma vahele jäänud. Lõppude lõpuks ei olnud tal siis nii spetsiifilisi küsimusi. Lester võttis kõik need raamatud endaga tugitooli juurde kaasa ja alustas lugemist. Ta lappas läbi ühe raamatu teise järel, peatudes siin seal peatükkide ja lehekülgede lugemiseks. Ta hakkas tunduma, kuidas ta takerdub. Muutudes järjest rahutumaks, läks ta tagasi riiuli äärde uute raamatute järgi. Meditsiin, füüsika. Tal oli raamatuid igast valdkonnast ja ta vaatas neid kõiki järgmise kahe päeva jooksul läbi. Tuba oli segamini, raamatu hunnikud igal pool laiali, kuhu ta oli need pettunult visanud. Ainukesed raamatud, mis olid veel riiulisse jäänud, oli üks naljaraamat ja mõned biograafiad. Kuhu järgmised vaadata? Sa olid alati see tark poiss, ütles ta endale. Kas sa mitte ei saanud täistipendiumi Rutgersi ülikooli, mida eksamite alusel jagati, vaid kolmele inimesele? Ja koolis, kas ei olnud sa alati mitte olnud teiste poolt imetletud ja austatud? No kui sa oled nii tark, selline tähtis tegelane, mida kõik see õppimine, teadmised, lugemine sulle siis andis lõpuks? Migreeni, neerukivid, maohaavad, pimesole põletiku, valu ja viletsuse, kurvuse ja lõpetuseks ataki, mis oleks pidanud sul otsa peale tegema, aga ei teinud. Mida sa veel vajad, et mõistusele tulla, Lester? Targa poisi kohta, Lester, oled sa loll. Originaalis siis. For a smart boy, Lester, you're stupid. Kogu see tarkus ei ole sulle miskit olulist avanud. Ja siin sa nüüd oled, otsides enamat, tahtes lugeda veel rohkem raamatuid, mis on kirjutatud kellegi teise poolt, kes samuti ei ole vastuseid leidnud. No selle jamaga olen ma nüüd lõplikult ühel pool. Selle otsusega ta tundis, kuidas eluaegne koorem tema õlgadelt maha langes. Korraga tundis ta ennast kergelt. Ta mõistis, et ta oli samu vastuseid otsinud kogu oma elu, aga nüüd ta teadis ilma kõhkluseta, et kui need oleksid leitavad tavapärastest kohtadest,
siis ta oleks need juba ammu leidnud. Ta peab vaatama kuskile mujale. Ja ta järsku taipas, et ta teab, kuhu. Ta paneb kõik selle kasutu teadmise kõrvale, heirab kõike, mida ta on seni õppinud ning alustab kõike nullist. Kõik probleemid olid tema enda sees, arutles ta. See oli tema mõistus, tema emotsioonid, tema nõrk ja haige keha. Seega vastused peavad samuti olema tema sees. See oligi tema labor. Ja see on see koht, kuhu ta nüüd järgmisena vaatama hakkab. Korraga oli tal hea tunne. Ta läks tagasi oma tugitooli ja hakkas endale küsimusi esitama. Ja elusaladused hakkasid avanema. Tema uus uuring oli kõige põnevam asi, mida ta kunagi oma elus teinud oli. Ta töötas selle kallal sama intensiivsusega, nagu ta oli varasemalt töötanud teiste projektidega, läbi katsetuse ja kogemuse. Ta pidas ise endaga kahesuunalisi vestluseid, esmalt esitas ta küsimuse, siis uuris igat võimalikku vastust, kuniks ta sai seda kinnitada või kõrvale lükata. Nii toimides saavutas ta oma esimese suure läbimurde, saades esimese tõelise vastuse. Selgelt taipates, et ainus asi, mida ta tegelikult kogu elu igatsenud on hästi lihtne, et ta tahab lihtsalt olla õnnelik. Mis siis on õnnelikus? Vastus, mis automaatselt Lesteri mõistusest tuli, oli, et õnn on siis, kui sind armastatakse. See tundus piisavalt lihtne, aga ta jätkas okei, kas sa siis ütleksid, et sa oled praegu õnnelik? Kas sa tunned ennast õnnelikuna? Vastus on ilmselge ei. Okei, järeldas ta, seega peab see tähendama, et sa ei ole armastatud. No aga see ei ole üldse tõsi, tuli see peale vastu väide. Sinu perekond armastab sind. See pani ta hetkeks peatuma ja asja üle järele mõtlema. Ta nägi vaimus ilmas nende omaste murelike nägusid, kui ta oli väga haigena haiglast tulnud, meenutas hea meelt nende silmades, kui ta oli peale iga pikemat teemal viibimist tagasi koju pöördunud ja kuulanud oma õe Dorise armsat häält telefonis, kuidas sul läheb kallis. Hoia, ta oli armastatud, selles ei saanud eksida ja tema elus oli ka naised olnud. Ta võis mõelda rohkem kui ühest naisest, kes oleks olnud minuti pealt nõus tema abielluma, kui ta vaid küsinud oleks. Ta teadis seda, kuna nemad olid seda temalt küsinud ja olid siis abiellumisest keeldumise tõttu lõpetanud temaga suhte. Tema elus oli ka mehi, kes teda kui sõpra armastasid. Need olid mehed, keda ta oli tundnud pea terve elu, tõelised sõbrad, kes olid tema kõrval seisnud läbi igasuguste raskuste ning kes endiselt aegalt helistadid, et öelda tšau ja päriselt teada saada, kuidas tal läheb ja kes nautisid temaga koos ajaveetmist. Nad päriselt armastasid teda. Korraga tuli see teadmine talle kui šokk, et kogu selle armastuse juures ei olnud ta ikka õnnelik. Talle see ilmsiks, et olla armastatud ei olnudki vastus õnnelikusele. Ta viskas selle vastuse kõrvale ja proovis uut lähenemist. Võib-olla peitub õnn saavutustes, mõtles ta. Talle meenus, kuidas ta oli võitnud stipendiumi, edu hetkedele, kui tema palka tõsteti, kuidas ta sai oma esimese korteri, kuidas ta avas oma esimese äri, kuidas ta saavutas osaluse Kanada puidutööstus ettevõttes, uhkendele jaa, aga õnnelik. Ei, mitte nii sügavalt ja püsivalt, nagu ta sellest unistanud oli. No siis küsis ta endalt, kas olen ma üldse kunagi õnnelik olnud ja kui jah, siis millal? Esimene osa sellest küsimusest oli kerge. Loomulikult oli ta vahete vahel õnnelik olnud, aga millal täpsemalt? Ta hakkas seda lähemalt vaatama ja nii meenusid talle aastate tagused suved, kui ta koos oma kaaslastega matkas. Ta oli siis õnnelik olnud. Oh, mitte just igal hetkel loomulikult. Seega, mis olid need täpsed hetked? Esimene pilt, mis talle pähe sähvatas, oli hetk, kui ta oli aidanud oma sõbral Siil, pannes suvisel ajal tema telki üles. Siil oli saabunud õhtul, hilja, ja tema telginöörid olid katki. Lester oli teda aidanud ja nad naersid koos, olles tänulikud oma sõpruse üle ja tundes teinedese üle hea meelt. Ta oli siis siiralt õnnelik olnud. Ta itsitas oma ette selle meenutuse üle. Ta tundis ka sellel hetkel ennast hästi, mil ta meenutades selle peale mõtles. Mis olid need teised ajad, küsis ta. Järgmine asi, mis talle meenus, oli kogetud tunne,
kui tema sõber Milton oli kolledžist põgenenud. Keegi ei tohtinud sellest teada. Milton oli plaanist rääkinud vaid oma parimale sõbrale Lesterile. Ta oli siis väga õnnelik olnud. Aga oli see seetõttu, et ta tundis ennast erilisena, et Milton oli talle oma saladuse avaldanud. Vastu peegeldusena nägi ta, et see ei olnud nii, ei. See oli hoopis ilme Miltoni näol, kui ta rääkis oma ilusast uuest pruudist ja sellest, kuidas ta teda armastab. Ning nad lihtsalt ei tahtnud oodata, kuniks kolledž läbi saab. Lester oli korraks tundnud kergelt kadeduse torget, aga siis vaatas ta oma sõbra säravat nägu armastusega lähemalt ja ta teadis, et ta oli kindlasti olnud Miltoni pärast õnnelik. Ta tundis ennast enda õnnetunnet isegi nüüd, peale kõiki neid aastaid, kui ta istus suletud silmadega tugitoolis ja seda seeni oma peas üle kordas. Ja siis ta oli päriselt õnnelik olnud. Kui ta jätkas oma mineviku ülevaatamisega, meenusid tal õnnelikud ajad aina kiiremini. Talle meenus June ja see, kuidas ta oli läinud teda kohtinguks auto peale võtma. Tema süda laulis armastusest, olles kannatamatu, et teda näha. Ta oli siis õnnelik olnud. Ja siis oli veel Neti. Oh jumal, ta ei olnud tema peale nii oma mõelnud. Ta tõesti ei tahtnud temast teada, sest sellega oli seotud nii palju valu. Aga seal ta nüüd oli. Ta oli selle valu ees terve oma elu ära jooksnud. Nüüd oli see elu aga otsa korral ja ta lihtsalt ei suutnud enam jätkuvalt ära joosta. Seega ta sundis ennast seda meenutust vaatama ja ennast küsitlema. Oja, ta oli olnud netik õnnelik. Mälestused lendasid tema vaimusilma eest läbi. Hetked, mil ta oli teda õrnalt oma kätte vahel hoidnud, soovides ta enda sügavusse embusesse võtta. Hetked pidudel, kui ta ootamatult üle ruumi tema pilku kohanud ja ujunud armastuse tundes. Ta meenutas tema naeratust, päikest tema juustes, tõsist ilmet tema näol, kui nad koos õppisid. Tema õrna lillelist lõhna, tema naeru kõla, tema tasast häält öösel, mil ta sosistas. Ma armastan sind, Lester. Ja ometi valis ta lõpuks teise mehe. Lester nõjatus tugitooli ja lasi nendel piltidel joosta, pestes ennast nendest mälestustest läbi. Ta lasi sellel pikalt enda sees hoitud valul voolata. Ta süda valutas, kuniks hoolega jäiga ja kaitstuna hoitud tamm tema sisemuses murdus ning esimest korda oma kaotatud armastuse oma kallikese neti pärast nutis. Lein tundus tulevat kuskilt põhjatust valukaevust, see jätkus tunde ja kui see lõpuks lõppes, tundis ta ennast tühjaks jooksnuna ja nõrgana. Kui tal taas piisavalt jaks oli, tormas ta tugitoolist voodisse ja jäi seal sügavalt nagu surnud mees magama. Siiski, mis on hinn? Hommikul ärkas Lester vara, väga vara üles, tundes end puhanuna ja värskena. Tema esimene mõte oli, noh, mis siis on hinn? Ja ta naeris oma järjekindluse üle. Mis siis on õnn? Mis on kõikide nende hetkede ühine nimetaja, ühisosa? Seal oli olnud see, seal oli olnud Milton, June, Nettie, aga mis oli see ühisosa nende vahel? Kuidagi moodi ta teadis, et see oli ühendatud armastusega. Aga ta ei saanud nagu seda esialgu näha. Kui ta seda lõpuks taipas, oli see nii lihtne, nii puhas, nii lõplik. Vastus, mis pani imestama, et ta varem selle peale ei ole tulnud. Õnn on see, kui mina armastan. Ta mõistis, et tema armastuse tunne teiste inimeste vastu oli alati olnud intensiivne ja sealt oli ka õnnelikus, tema endapoolsest armastamise tundest. See oli nüüd selge. Olla armastatud ei olnud õige vastus. Ta nägi, et isegi siis, kui inimesed teda armastasid, välja arvatud juhtudel, kui ta tundis vastu armastust, ei olnud olnud õnnelik. Nende poolne armastamine võis teha neid õndid õnnelikuks, aga ei saanud teha õnnelikuks teda. Õnn on see, kui minus voolab armastus. See oli uus ja pead pööritav kontseptsioon. Kuid võttes arvesse, et ta intuitiivselt küll teadis, et see on nii, ei lubanud tema varasem teaduslik väljaõppe, seda teadmist ilma testimata aksepteerida.
Ta vaatas mõttes oma minevikku, meenutas neid aega oma elust, kui ta oli olnud armastav ja õnnelik ning märkas, et nendel aegadel ei olnud see teine isik teda tingimata vastu armastanud. Ta vaatas ka teiselt poolt, õnnetuid aegu, ja nüüd, kus ta teadis, mida vaadata, oli talle ilm selge, et sellel ajal ei olnud ta ise armastanud. Oht oli arvanud, et selle ajal ta neid armastas, netit ja tjuuni mingil hetkel. Ta armastas neid, vajas neid, tahtis neid. Aga kas see oli armastus, imestas ta nüüd? Ei, see oli olnud alati valuga seotud. Ta koges siis valu, et neti teda vastu ei armastanud. Aga isegi kui ta nimetas seda armastuseks, siis oli ta tegelikult tahtnud neid täielikult omada, arvates, et ta vajab kogu nende armastus selleks, et ise olla õnnelik. See oligi võti. Ta oli siis kogenud armastuse tahtmist või puudust, oodates, et teised inimesed varustaksid teda armastusega, oodates, et teised inimesed teeksid õnnelikuks. See ajas ta nüüd naerma, sest see tundus nii naeruväärne ja lapsik arvata, et keegi teine võiks õnnelikuks teha. See tundus kõige naljakama asjana maailmas. Ta teadis paremini kui keegi teine, et mitte keegi ei saa talle iialgi miskit tagada. Ta oli alati olnud loomult väga isepäine, kangekaelne ennast täis. Alati kindel, olles, et ta ei vaja kunagi kedagi või midagi. Milline nali, mõtles ta. Tõde on see, et ta oli sisemiselt alati janunenud armastuse järgi, arvates, et ta peab seda saama kelleltki teiselt. Pisarad voolasid mööda Lesteri põski alla, kui ta samal ajal oma taipamisele naeris. See, mida ta oli kogu oma elu otsinud, oli temas endas, tema endas ees. Ta oli olnud nagu see hajameelne professor, kes otsis kõikjalt oma prille, mis kogu aeg tema enda peas olid. Milline raiskamine, mõtles ta oma pisaraid pühkides. Kui kahju, et ma seda kunagi varem ei näinud niimoodi. Kogu see aeg, kõik need raisetud aastad, jumal kui kahju. Kui õnn on see, kui ma kogen armastust teiste vastu, siis tähendab see seda, et õnnelikkus on tunne minu sees. Aga kui ma kogesin mitte armastust minevikus, no ma tean, et ma ei saa minevikku muuta, aga kas ma saaksin muuta seda tunnet minu sees? Kas ma saaksin muuta minevikus kogetud valused tunnet praegu? Ta otsustas seda proovida. Ta vaatles oma kõige hilisemat ebaõnne, õnnetut olemist, päeva, millal ta lahkus haiglast. Esmaks, küsis ta endalt, kas ma kogesin sel päeval armastuse puudumist. Oja, vastas ta valjusti. Keegi ei hoolinud minust. Ei õed, sanitarid, isegi mitte doktor Schultz. Nad ei hoolinud. Nii haige nagu ma olin, nad viskasid mu haiglast välja ja saatsid koju surema. Et nad ei peaks ühte oma läbiluk kukkumist pealt vaatama. Nad põrgusse nendega. Nad kõik võivad minna põrgusse. Ta oli oma mürgisuses šokeeritud. Ta keha värises raevust ja ta tundis nõrkust. Ta tõesti vihkas oma arsti. Ta võis seda põletavalt tunda oma rinnas. Oh, sa poiss, mõtles ta. See kindlasti ei ole armastus. No aga kas ma saan seda muutagi siis ta? Põrgu päralt, miks ma peaksin? Mida ta tegi, et teenida välja pisutki minu armastust. Aga see ei ole asja mõte, vastas ta ise endale. Asja mõte ei ole selles, kus ta väärib armastust. Asja mõte on selles, kas ma saan seda teha. Kas on võimalik lihtsalt lahustada see vihkamise tunne, mitte otseselt teise inimese hüvanguks, vaid minu enda pärast. Samal hetkel, kui see mõte ta pead läbistas, tundis ta, et miskit tema rinnas vabaneb. See oli õrn kergenemise lahustumise aisting. Ja see põletav tunne oli ta rinnast koheselt kadunud. Esialgu ta ei usaldanud seda kogemust, see tundus liiga lihtne. Ja seega ta meenutas järgmist stseeni doktor Schultziga haiglas. Ja ta oli üllatunud avastades, et meenutus, see uus meenutus, tõi endaga kaasa vaid leebegi päästumise tunde, võrreldes intensiivse põletava vihatundega, mida ta eelnevalt koges. Ta uuris, kas ta saab seda veel kord teha. Ja ta neelatas, kui ta tundis kibestumise tunda lahustumist oma rinnas. Ja siis oli ta eelkult kadunud. Ja ta oli isegi natuke õnnelik. Ta mõtles veel kord Schultzile, kujutles teda oma meeles ette ja tundis ennast õnnelikuna isegi armastavana.
seda viimast kohtumist oma meeles uuesti läbi elades ta nägi, kuidas arst oli vihanud talle öelda neid asju, mis ta öelnud oli. Ta tundis arsti valu, kes oli sunnitud noorele oma parimates aastates mehel ütlema, et tema eluga on nüüd ühel pool. Ma armastan sind. Noh, igal juhul, antud juhul see töötas, mõtles ta. Kui minu teooria on vettpidav, siis peaks see töötama ka kõigil teistel juhtudel. Ta hakkas seda innukalt proovima. Teiste minevikus kogetud hetkede peal ja tagajärjed olid püsivalt samad. Vahel võttis kogu protsess ainult paar hetke, vahel minuti paar. Teine kord jällegi võis see ühe konkreetse inimese või sündmusega võtta tunde tööd, enne kui sellega seotud emotsionaalne valu oli vabastatud. Kuid ta jäi kange kaeselt selle juurde, kuniks töö iga inimese ja sündmusega oli lõpule viidud. Kogu Lesteri elu ilmus vaimusilmas osade ja tükkidena tema ette läbivaatuseks. Üks ühe järel vabastas ta kõik oma vanad valud, haiged saamised ja pettumused. Ta tundis ennast järjest tugevamana, kuna tema valukoorem langes maha. Ta oli õnnelikum kui kunagi varem oma elus ja muudkui jätkas lahendamist. Kogedes iga vabastatud emotsiooni järel veidi jõu juurde voolu, veidi rohkem õnne. Ta ei läinud enam voodisse, kuna tal oli nii palju energiat, et ta ei suutnud seal enam rahulikult lamada. Kui ta tundis end väsinuna, siis ta tukastas tugitoolis, ärgates kuskil tunni pärast ja jätkates oma tegevusega. Ilmnes väga palju asju, mis vajasid tema elus ümber tegemist ja ta ei tahtnud enne peatuda, kui oli vaadanud iga kivi alla ja iga nurga taha. Teine asi, mis teda intrigeeris, oli küsimus, kui kaugele võib ta sellega minna. Sest iga järgmise vabastamisega muutus ta natuke õnnelikumaks. Ta tundis seda selgelt, samal ajal imestades, kui kaugele võib ta veel minna. Kas on olemas mingid piirid õnnetundele? Senimaani ei leidnud ta sellile mingid piire ja väljavaated olid vapustavad. Seega jätkas ta kellaajast hoolimata. Tema jõuvarud taastusid, aga soovides mitte lasta end oma tegevusest kõrvale juhtida, vältis ta igasuguseid sotsiaalseid tegevusi ja jättis teinekord vahel isegi pühapäevased kokkusaamised perega. Küll käis ta aga öösiti poest toitu ostmas, tavaliselt kella 2-3 vahel vastu hommikut. Sel ajal olid veel üksikud inimesed üleval ja ta nautis linna vaikust. Ta jätkas oma elu ümber tegemist isegi ajal, kui ta tegi muid vajalike toiminguid ja märkas, et kui keegi teda poes või tänaval häiris, oli ta võimeline selle reaktsiooni koheselt või lühikese ajaga vabastama. See rõõmustas teda ja ta avastas, et ta armastab teisi sellise intensiivsusega, mis ületas kõik tema varased võimalikud ettekujutlused armastusest. Nagu ta seda kogemust hiljem kirjeldas, kui ma puutusin inimestega kokku ja ikka ja jälle, kui nad tegid asju, mis mulle ei meeldinud ning ma kogesin ärritust või viha, siis ma koheselt vabastasin selle. Kuni lõpuks jõudsin ma punkti, kus olenemata sellest, kui palju teised mulle vastandusid, kogesin mina ainult armastust nende vastu. Ligi ühe kuu vältel jätkas Lester püsivate tulemustega oma elu ümber tegemist, kuni ühel päeval sattus ta segadusse. Ta töötas parajasti hetkekallal, mil ta viimast korda oli näinud netit. Päev, mil neti valis kellegi teise. Ta oli juba vabastamanud palju valu, mida ta temaga seoses tundis, kuid neti oli ikka ja jälle talle meelde tulnud ning see ei olnud alati just lihtne ülesanne. Fakt oli see, et juba algusest oli selle vana suhtekallal töötamine väga keeruline olnud, kuid järgjärgult jõudu juurde saades oli ta võimeline mõnede nende ammu alla surutud tunnetega taas silmitsi seisma ja neid vabastama. Kuid selle konkreetse viimase päevaga seoses, olenemata sellest paljudest pingutustest seda valu vabastada ja ikka alles meeleheite tunne, mida ta ei suutnud endast eemaldada. Ta tahtis põgeneda, oma tugitoolist välja saada ja joosta, süüa või teha midagi, mis viiks ta sellest intensiivsest tundest eemale. Selle asemel, et seda tunnet ignoreerida, otsustas ta tugitoolis edasi istuda, kuniks ta suudab selle lahendada. Miski ütles talle, et kui ta laseb sellel tundal ennast juhtida, kui ta kaotab selle lahingu, siis kaotab ta
kogu ülejäänud sõja. Seega jäi ta oma tugitool edasi istuma kindla eesmärgiga see emotsioon endast välja saada. Ta esitas endale küsimuse, mis on siin valesti, miks ei taha see tunne lahustuda. Neti, oomu neti, ta hakkas nutuma. Pisarad voolasid tema põski alla. Kogu valu, mis oli temas sel lahkumispäeval lukustunud, tuli nüüd pisarate vooluga välja. Miks sa seda tegid, neti? Kaebles ta valjasti. Miks sa seda tegid? Miks sa mu maha jätsid? Kallis. Me oleksime võinud nii õnnelikud olla. Ma oleks abiellunud ja õnnelikud olnud. Põrgusse mõtles ta, miks inimesed teevad selliseid asju. Nad viskavad oma ja teiste õnne ära. Neil ei ole mitte mingisugust õigust niimoodi teha. Peab olema mingi viis, mingi võimalus neid muuta. Järsku ta tundis, kuidas vana tuttav neerukivide valu hakkas tema kõhust jälle üles tõusma, ta taipas, et neerukivide probleem oli alguse saanud just sellest samast päevast. Ta oli pärast joonud õlut ja oksendanud ning siis oligi salanud. Ta soovis, et see päev oleks läinud teisiti. Rohkem kui miskit muud siin ilmas, ta tahtis muuta seda, mis oli juhtunud netiga. Ta tahtis minna tagasi ja elada see hetk aina uuesti läbi viisil, mis oleks pannud neti valima teda, abielluma temaga ja igavesti koos õnnelikud olema. No sa ei saa seda muuta, idioot, karjust enda peale. Seega võiksid sa lihtsalt selle muutmisest sama hästi ka loobuda. See taipamine raputas teda. Ta nägi, et ta ikka veel üritas muuta miskit, mis juba 20 aastat tagasi oli lõppenud. Ei, seda ei saa lõpetada kaeblesta, ma ei lase selle lõppeda. Ta kurk valutas ja ta tundis soovi karjuda ja asju purustada. Siis kohese kordusena kuulis ta selgelt seda, mida ta oli just öelnud. Ma ei lase selle lõppeda. See oligi tema ängistus allikas. Ta oli tahtnud kõik need aastad toimunut muuta. Hoides selle sündmuse enda sees elusena, peites sügaval enda sees valu, mis varjutas tema õnne. No põrgus see sellega, ütles ta peaaegu kerglaselt. Ja äkitselt. Selle otsusega oli kogu asi kadunud. Alguses ta ei suutnud seda uskuda. Ta proovis uuesti tunnetada haiget saamist, valu meele heidet, aga see kõik oli kadunud, laustunud. Ta mõtles neti peale sellisena, nagu ta teda mäletas, nii noor, nii ilus. Ja ta lihtsalt armastas teda. Temas ei olnud enam miskit sellest vanast valulikust tundest alles. Ja nüüd ta hakkas uues suunas vaatama. Lester taipas, et tema neerukivide tekke põhjuseks oli see, et ta oli tahtnud kõike muuta. Alustades tema kõige lähedasematega ja lõpetades kogu maailma asjadega. Seal hulgas Ameerika ühendriigid, teised riigid, valitsusjuhid, film, filmide lõpud, mida ta oli näinud, äritegemisi viisid, maksud, sõjavägi, president. Tal ei tulnud ette mitte miskit, mida ta ei olnud tahtnud ühel või teisel viisil muuta. Milline avastus? Ta nägi ennast kõige selle suhtes, mida ta oli tahtnud muuta, ohvrina. Ta hakkas seda lahustama ja see lisas tema tööle uue dimensiooni ja kiirendas tema arengut. Oli möödunud juba teine kuu. Vahest oli kõik, mida ta tegi, lihtsalt oma tugitoolis istumine, mil ta koges suurt energia juurdevoolu. Mõnikord, kui ta töötas mingi eriti valuliku intsidendi kallal oma elus ning ei suutnud ühe koha peal istuda, läks ta linna ja jalutas maha kilomeetreid, samal ajal selle intsidendiga seotud tundeid läbi vaadates ja lahustades. Nii toimides põletas ta ära piisaval hulgal energiat ning võis jälle oma tugitoolis istuda. Vahest Lester tundis, nagu hoiaks ta enda sees tervet tunnete ketti, mille lülid olid moodustunud erinevatest läbielamistest, mis kõik karjusid vabaduse järele. Kord, kui ta selle ketti otsast juba kinni sai, järgnes ta sellele sündmuse järel, kuniks ei olnud enam järel miskit, mis oleks vajanud ümber tegemist. Üks näide sellisest ketist oli kadedus ja armukadedus. Ta oli oma loomult olnud alati väga armukade. Kuid suutis seda tunnet enamus ajast mitte hoolimise maski alla peita. Samas võis ta sisemiselt põleda, näiteks kui tüdruk, kellega ta koos oli, vaatas kedagi, kes kedagi teist või lihtsalt mainis teise mehe nime.
Ükskord, kui ta oli otsustanud seda kalduvust endas muuta, vaatas Lester seda tunnet põhjalikult, rahuldumata pelgalt selle pealispindse väljendumisega. Ta sondeeris oma mälus läbi juhtumeid, mil kadeduse tunne oli teda juhtinud, muutis siis seda ja vaatas edasi, mis tulemus on. Ja kui ta arvas, et kõik on juba puhastatud, testis ta ennast nii, et kujutles ette tüdrukut, keda ta armastas üle kõige mehega, keda ta kõige vähem tema kõrval näha oleks tahtnud. See oli hea test, kuna aitas tal koheselt ära näha selle teemaga, kas on vaja veel tööd teha. Mõnikord pidi kogetud tunnete intensiivsust ta peaaegu hulluks saama, aga ta jätkas oma tööd, kuniks tema sees puudus viimnegi kadeduse jälg. Kuniks ta lõpuks suutis nautida rõõmu, nende rõõmu teine teisest. Teadis ta, et ta on kadedusega, armukadedusega endases lõppu teinud. Sisemised taipamised hakkasid tulema Lesterile järjest suurema sagedusega. Ta sai sageli ootamatuid ja totaalseid mõistmisi asjadest, mis olid talle seni arusaamatuks jäänud. Varasemas elus õpitud filosoofia muutus selgemaks ja ta mõistis, et autorid olid küll sageli alustanud õigest kohast, kuid lasknud siis ennast oma allusurutud emotsionaalse valu laost tõusnud valesti teest kõrvale eksitada. Tema mõistus muutus kristallselgeks, puhtaks ja teravaks. Värvid tundusid erksamatena ja kõik oli väga täpselt defineeritav. See oli teatud sorti suurem vabadus, mida ma tundsin. Sellest tulenevalt oli palju kergem keskenduda ja ma hakkasin uut küsimust endas lähemalt uurima. Mis on mõistus? Küsisin ma, mis on intellekt. Järsku sähvatas tema ette pilt elektriautode sõidust lõbustuspargis. Väikesed ümarad autod, mis on kõik tagaosast väljuva antenni abil lakke ühendatud. Energia, mis kõik autosid toidab, tuleb ühest kindlast laest olevast allikast ja kandub neil edasi autode tagaosas oleva seadme kohudu. Kasutatav energia hulk on reguleeritud iga individuaalse sõite poolt, kes auto pedaale tallab. See teeb sõidu huvitavamaks. Roolimehanism on tehtud ülitundlikuks, mistõttu eeldab see ülimat delikaatsust, et autosid kontrolli all hoida. Iga väiksemgi rooli liigutus paneb autod üksteisega pidevalt kokku põrkama, väljudes nii juhi kontrolli alt ja tundub, et mida rohkem ta üritab juhtama autot kontrollida, seda allumatum on see sõit. See pilt ilmestab tänapäeva inimkonda. Me kõik kasutame seda ühte ja ainsat intelligentsust ja ülevalt poolt tulevat jõudu. Aga enamus meist on kontrollijalt väljas, kasutades energiat selleks, et teistega põrkuda. Ma nägin, et ma võin seda jõu ja intelligentsuse hulka oma otstarbeks ise reguleerida ja kontrollida, mõtles Lester. Mulle meeldis see, seega jätkasin edasi kaevamist. Ma jätkasin mõtlemise kui fenomeni uurimisega ja vaatasin selle suhet kõigesse sellesse, mis ümberingi toimus. Ja ma nägin, et mis iganes ka juhtus, oli selle taga eelnevalt alati mõte olnud. Ja põhjus, miks ma neid kahte nähtust oma vahel ei olnud varem sidunud, seisnes ajafaktoris mõtte ja sündmuse vahel. Aga ma avastasin, et kõige osas, mis oligi minuga juhtunud, oli mul eelnevalt ka vastav mõte olnud. Ning ma võin sellest kontseptsioonist kinni haarata ja leida viisi, kuidas seda kasutada. Seega ma nägin, et olen alati olnud ise vastutav kõige selle eest, mis minuga on juhtunud, olles varasemalt aga arvanud, et maailm kuritarvitab mind. Ja ma nägin, et minu tohutu pingutus raha teenida ja siis see kõik jälle kaotada toimus vaid tänu minu enda vastavale mõtlemisele. Sest ma olin alati otsinud õnne ja arvanud, et raha teenimine tagab selle mulle. Seega iga kord, kui nii pea kui minu äri sai käima ja hakkas raha tootma, ei taganud see mulle igatsetud õnne ja ma kaotasin oma äri vastu huvi ning see varises kokku. Ma olin selles aga alati teisi inimesi asjaolusid süüdistanud, mõistmata, et see oli pelgalt minu enda alateadlik teadmine, et see ei ole õnn, mis omakorda põhjustas vastava tegevuse suhtes huvikaotuse ja vastutasuks äri kokku varisemise. Oli meeletu vabadus mõelda, et ma ei ole siin maailmas ohver. Et minu enda võimuses on korraldada maailma asjad nii nagu ma tahan, et need oleksid. Selle asemel, et olla mõjutatav, saan ma seda nüüd kontrollida ja korraldada kõik just sellisel viisil, nagu mulle sobib. See oli meeletu taipamine,
meeletu vabaduse tunne. Avastades, et minu õnn võrdub minu võimega armastada ja et minu mõtlemine mõjutab kõike minu elus toimuvat, andis see mulle aina enam vabadust. Vabadust nendest alateadlikest sundustest, mille kallal ma pidin töötama. Ma pidin tegema raha. Mul pidid olema tüdruksõbrad ja nii edasi. Vabadust tundest, et ma olin nüüd ise võimeline oma saatust määrama, olin ise võimeline oma maailma juhtima. Oma seismisest koormusest kergendatuna tundsin ma, et mul ei ole vaja teha justkui enam mitte midagi. See õnnetunne oli nii suur. See oli minu jaoks uus kogemus. Ma kogesin sellist rõõmu, mille olemasolust ei olnud ma varem teadlik, millest me ei osanud isegi unistada. Seega ma otsustasin, et see on nii suurepärane, ma ei taha peatuda enne, kui ma olen selle täielikult lõpule viinud. Mul ei olnud õrna aimugi, kui kaugele sellega võib minna. Ja mul ei olnud aimu, kui rõõmus võib üks inimene olla. Aga mul oli eesmärk see teada saada. Kolmandal kuul vabastamistega hakkasid asjad veelgi kiiremini arenema. Lesteri poolt kogetu oli nii sügav, et ähvardas ta vahest lausa füüsiliselt pikali lüüa. Ta küll laskis sellele põlvede langetamise tungile ka järgi, aga jäi iga emotsiooni juurde seniks, kuni see oli lahustatud. Ta muutus järjest õnnelikumaks, otsides ikka veel neid piire, mida ta võib oma uues protsessis saavutada. Kui kaugele saan ma minna, küsis ta endalt ja lükkas siis jälle seda piiri edasi. See juhtus samuti kolmandal kuul, kui ta sattus silmitsi juba vana vastasega. See, keda ta oli läbi elu ikka ja jälle silmanurgast näinud. See oli hiilinud tema läheduses, olles alati kuskil taustal, ning seni oli ta vältinud selle otse kohtumist. See oli hirm. Surma hirm. Nüüd ta märkas, et see oli kui tausta tunne igale üksikule tundele, mis tal oli olnud. Ta hakkas seda välja meelitama, soovides oma suurima vahendasega silmitsi seista, mis alles paari kuu eest oleks napilt teda võitnud. Ta hakkas surma hirmuga seotud välja meelitama ja lahustama ja see töötas. Ta jõudis punktini, kus ta suure enesekindlusega naeris selle vaenlase peale, mis oli kogu tema elu. Tema sees kui hõõguv tuli olnud ja mistõttu ei saanud ta kunagi hetkekski täielikus rahus olla. See viimane kolatis nagu selgus osutus aga kõigest emotsiooniks. Kui ta lahustas enda surmahirmu tunde, avastas ta ühel päeval, et tema keha on terve ja paranenud. Kogu füüsiline kahjustus oli paranenud. Ta ei osanud seda kellelegi seletada, kuidas ta seda teadis, aga ta lihtsalt teadis seda sama kindlalt, nagu ta teadis ka seda, kes ta on. Tema keha oli terve. Ta oli tagasi saanud oma jõu, energia ja noore mehe sitkuse. Kolmanda kuu lõpuks libises Lester õndsasse ja rõõmsasse olemise seisundisse, mida ta kirjeldas, kui tunnet nagu miljon orgasmi sööstavad korraga läbi kogu su keha. See muud kui jätkus ja jätkus. Olles samas mitteseksuaalne kogemus oli see siiski miski, mida ta oli ka alati seksist otsinud, kuid senini mitte kunagi leidnud. Ta tundis ennast kergena, elades nädalaid järjest rõõmus, mis laienes tema sees iga hetkega. Iga üks ja iga asi muutus tema jaoks silmatorkavalt ilusaks. Mõne nädala pärast hakkas ta mõtisklema, kas võib olla miskit veelgi ülemat sellest rõõmust. Tal oli peas justkui tühi mõte, ilma igasuguse ootuseta, kuid vastus tuli kogemusena. Mis on veelgi ülem sellest uskumatust seisundist, mis ei taha lõppeda, ekstaasist. Pelgalt otsusega seda teada saada, oli ta tipus. Kõik oli paigal ja liikumatu. Ta oli põhjatus vaikuses, mis oli alati siin olnud, kuid lakkamatu müra, kuhjunud mineviku taaga tõttu lämmatatud. See oli midagi kaugelt enamat kui vaikus. See oli miskit kujuteldamatut. Tal puudusid sõnad kirjeldamaks seda hõrku naudingut. Tema elupikkune tee õnnelikkuse juurde oli saanud vastuse. Ekstaatilisel õnnel ei ole piire. Aga kui see sul kõik igal hetkel käes on,
siis lõpuks muutub see kummalisel moel väsitavaks. Bliss, ülimõndsus ja rahu on selle ekstaasi taga, veel sügavamal. See õndsus ja rahu on alati olnud ja jääb igavesti olema. Ja see oli iga elusa olendi põhiolemas. Oli ainult üks olemasolu ja kõik on üks. Iga inimene see olemus juba on õndsus, aga nad ei ole sellest teadlikud, olles pimestatud oma allasõrutud mineviku taagast, millest nad kõik nii hoiavad. Lesteri ajataju oli radikaalselt muutunud. Kui ta selle peale mõtles, siis ta taipas, et selles, kus ta oli vaikuses, seal puudus aeg. See oli igavene praegu. Aeg oli suhteline ja omas tähendust ainult erinevuste ja eraldatuse maailmas. Seal, kus aga viibis tema, oli kõik sama. Tehtud samast ainest, samast kirjeldamatult ilusast, kõik võimsast rahust, mis oli omane igale aatomile universumis. Ja müstilisel moel tema ise oligi see rahu. Ja tema keha, füüsiline keha, oli kõigest lõpmata väike kübeke selles tohutus määramatuses, mis ta ise oli. Ta ise tundis ennast olevat kõikjal olevana. Lesteri sõnadega, vaadeldes intellekti ja energiaallikat, avastasin ma, et ka need on meile piiramatus koguses kätte saadavad. See kaasnes enda vabastamisega varasematest sundustest, seesmistest piirangutest, takerdumistest ja takistustest. Ma ei pidanud millelegi halluma. See taipamine võimaldas minu mõtte taga kinni oleval jõul vabalt läbi voolata nii, nagu sa kunagi varem ei olnud voolanud. Ma nägin, et ma olin selle energia jõu endas varasemalt ise blokeerinud. Ja kõik, mis ma pidin tegema, oli see nüüd tammi tagant välja päästa. Ja seda ma tegin. Seda avastades eemaldasin ma tammi palgid ja lubasin sellel lõpmatul voolul voolata. Nii nagu vesi voolaks, kui sa tõmbad tammi palgid üks haaval eest. Ja mida rohkem sa tammi eest palke tõmbad, seda suurem on vool. Seega kõik, mida ma vajasin, oli eemaldada need palgid ja lubada selle lõpmatul energia ja jõul voolata. Ja see on nii meeletu kogemus, see on kirjeldamatu. Sa oled alatiseks eraldamisega ja kogu selle hullusega, mis on eraldamisest põhjustatud ühel pool. Siis ei saa sind enam maailmas näiliste piirangutega ära lollitada. Pärast sellist võimsat läbimurret, 42-aastaselt koju surema saadetud mees elas veel 42 aastat, kolis see toonatse ja pühendus inimeste aitamisele. Tema sõnul siis ma tahtsin, et teised peale minu võiksid samuti selle avastada, mida mina olin avastanud. Seega mõne aja möödudes hakkasin ma vaatama, kuidas seda teadmist rohkemate inimesteni viia. Ning koos oma lähima õpilase Heild Voskiniga töötas ta välja see toona meetodi. Metoodika ja õpetus olmetasandilt piiramatu vabaduse seisundisse ehk blissi jõudmiseks on siis see toona meetod. Ja siis sealt edasi tipus elamiseks. Sest sealt elu alles algab ütlevad blissi jõudnud. Oma teel põrkus Lester tihti vastu seisule, sest inimesed, kes on oma mõistuse sees lõksus, ei ole valmis ennast avastama. Aga ta mitte kunagi ei surunud mitte kellelegi avaramat võimalust elada peale. Ja seda on raamat, mis nad koos kirjutasid, sai New York Times bestselleriks. Meetod ise on levinud üle maailma, aidanud miljoneid inimesi. Ja see meetod on nii võimas, et on liidetud ka iidse kriia ja ka teisastme pühitsusse sisse. Ja jõudis ka Eestisse 2004. aastal. Nüüd, kuidas mina sellega seotud olen, on nii, et mul on au olla Heili otsene õpilane, ehk siis kolmas lüli Lesterist. 1/40 üle maailma, kes valiti see toona meetodi õpetajate programmi. Ja see on nüüdseks saanud minu elutööks. Anda edasi miljonit nüüntsi väga erinevatest lähtekohtadest, et see võimas metoodika päriselt tööle hakkaks. Tõde teeb su vabaks. See toona metod on otse tee, kõige kõrgema, inimese kõrgeima seisundi juurde, kõige kõrgema tõe juurde. Otse tee olemasse, otse tee blissi.
Ja suurim rikkus, mida sa saad luua, on tundma õppida teed, mille abil jõuda siin ainsasse kohta, mida aegade algusest otsinud oled. Saada päriselt vabaks, jõuda tagasi koju. Sellel teel saad sa teada, kui võimas on sinu teadvus. Saad teada, kui ilus oled sa ise. Sa hakkad kogema jõudu, milles sul enne aimugi ei olnud. Ja see tee ise on lihtsalt nii ilus ja õnnestav. Oma elu kvant ehk pingutuseta loomine, effortless creation, on mineviku vabastamise kõrval teine see Donna meetodi võimas tehnoloogia, millest septembris algab meil siis 4-kuuline põhjalik kursus, 5D manifesteerimiskursuse nimel. Ja järgmised võimalused osaleda see Donna meetodi ühepäevastel koolitustel on 25. augustil ja teine siis 15. septembril Tallinnas TAO keskuse ülemises saalis. Mõlemad seekord lähtuvalt rahablokkidest, ehk teemast, mida on kõige rohkem küsitud viimasel ajal. Ning kõik eranditult kõik hommikukursused, mis nüüd septembrist algavad, on see Donna meetodi 4-kuulised kursused siis erinevate lähenemistega. Saagu see teadmine plissist, piiramatust vabadusest, kõikide suhteliste vabaduste taga sulle saatuslikuks. Ma lõpetan ühese Donna meetodi pikkaaegse praktiku maailma tipptasemel koolitaja Jack Canfieldi sõnadega, et ma olen oma elus kasutanud väga, väga paljusid erinevaid enesearengu meetodeid. See Donna meetod seisab peajagu üle kõikide teiste. Oma põhjatu sügavuse ja kiirust, muutuse kiiruse tõttu. See on üks nendest meetoditest, mis nendest vähestest või üksikutest asjadest maailmas, tänapäeva maailmas, mis annab sulle rohkem, kui ta lubab, kaugelt rohkem.